Dicelupin. Halo teman-teman, jumpa lagi sama Naila Mazara Rifaya. Hari ini kita membuka paket. Ini dia paketnya. Dapat apa aja? Ini Dapat sabunnya. Dapat tembakannya kayak gini teman-teman, tembakannya nih. Tembakannya kayak gini. Itu buat ada sabunnya, tempat sabunnya nanti. Nah, ini nanti kuku-kukuannya nanti. Ini tempat sabunnya. Oh, ini ada cantolannya. Apa tuh? Sabun, dapat tempat sabun, dapat tembakannya. Tembakannya belum ada baterainya ini. Belum ada baterainya. Teman-teman, Kita pasang baterainya dulu. Dibuka, Mbak. Baterainya butuh 3. berarti kita ngambilnya 3. Yang belakangnya kebalik, Mbak, kebalik. Satu. Dua. Salah lu kayak gini. Dua. 3. Udah dipasang, pasang lagi. Oh, itu buka gelembungnya. Dicelupin.
Pak.